Bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, maka banci ka kita jumpa i bas Zoom doa, i bas wari erpagi-pagi enda. Jenari ope denga kita ertoto, maka rende kita lebe ibabai anakta Esri. Silahkan, Ri. Dibata kap jagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbih nari. Je me dak aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tah sagulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, lah banci kualoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo ipegedangNdu nafas kehidupan kami. Enggo iberekenNdu wari si mbaru man kami. Tuhan Dibata, tetap kami jaga kawaliNdu, Tuhan. Terlebih-lebih i bas wari enda enggo ka iawali kami alu jam doa, banci kami jumpa i bas Zoom enda. Tuhan, enda pe sada kesempaten si la banci idatken kami arah ise pe, seakatan arah Kam. E maka Tuhan, ajarindu kami guna tetap makeken kesempaten enda. I bas kami ndengkehken kataNdu, si ibabai kari pertua kami, pertua Bapa Kori, jenari doa syafaat pe ibabai pertua diaken kami, diaken Bapa Dea. Bage pe Tuhan si ngalitken link enda, pertua kami Bapa Paskal, puji-pujin e me kap anak kami Permata Esri. Tuhan Dibata, kami kerina si ertugas i bas jam doa pagi enda, gelah banci enda kerina erdalan alu mehuli, Kam Tuhan si enggo makeken kami kerina. Seh kari dung kerina rangkaian doa pagi enda, endesken kami waktu enda ku bas tanNdu, jenari senina turang kami si seharusna melala denga kal banci ikut i bas Zoom enda. Tapi bas si enda Bapa, Kam si ngerana man kerina perpulungen gelah banci ka kami ras-ras ikut muat bagin, ikut bergabung i bas Zoom doa pagi enda. Bujur Tuhan, i babo si enda sasapkenNdu salah lepak kami, gelah kami pe metunggung igelari anak-anak Dibata. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin. Ope sibegiken Kata Dibata arah pertuanta, rende ka kita lebe, pertua Bapak Kori, langsung saja kam kari masuk, ya, bujur. Silahkan, Ri, ayo. Kata ni Dibata bagi cirus udan, nusur ku doni enda, peturah si nuan. O langit ras doni, kam pe o pertibi, begiken sorana, jadi erpemegi. Aloken tendingku kata ni Dibata, iakap setia, adil perbahanna, benar mekap ia, padanna pe tetap, si ngikutken ia, dame rasa lalap. Mari kita radu ras ertoto kerna Kata Dibata, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu nandangi kami. Enggo ipemedakNdu kami i bas erpagi-pagi enda, sehat kami, meriah ukur kami, banci ka pe kami pulung i bas ibadah kami erpagi-pagi enda, enda pe kerina erkiteken keleng ateNdu. Terpuji Kam, Tuhan, arah ibadah si nilakoken kami. Dingen kentisik pe ate kami ndengkehken kataNdu i bas pustakaNdu si badia nari. Ngerana Kam man kami kerina erpagi-pagi enda, Tuhan. Gelah i bas erpagi-pagi enda pe tole kami dat gegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas wari enda. Sebab tek kami, Tuhan, kataNdu me jadi gegeh man kami, i bas kami ngalaken kerina perbeben kegeluhen kami. Kam pe ngerana arah kemahenNdu, ajarindu ia, Tuhan, gelah kata si nisehkenna pe tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda me toto pengarapen kami, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man baNdu. Amin. Ya, perpulungen kekelengen Tuhan, erpagi-pagi enda iogeken kami Kata Dibata si tersurat i bas Johanes 13. I bas Johanes 13 ayat 14 ras ayat 15, bagenda nina Kata Dibata. Johanes 13 ayat 14 seh 15, bagenda nina Kata Dibata, "Dage adi Aku Guru, Guru dingen Tuhanndu, enggo murihi nahendu, patuh pe maka kam siburih-burihen nahe. Enggo Kubahan si man usihenndu, gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu." Kekelengen Tuhan, megati kal ninta maka Tuhan e perkeleng, Tuhan e sabar, Tuhan e mulia, ras kerina puji-pujin si tujuken man Tuhan. Memang payo Tuhan, adi bas kitab Johanes 3 ayat 16 pe kataken belin kal perkuah ate Tuhan man doni enda. Ope denga Tuhan Jesus nangkih ku surga pe isempatkenNa rusur kai nge banci teladan si nipeseh man murid-murid i bas masa si e. Adi sinen pertoton Tuhan Jesus i Taman Getsemane, maka nina, ertoto ia man Tuhan, "Bagi aku ersada ras Kam, Tuhan. Ersada min kalak enda kerina." Ertina Tuhan Jesus ope denga nangkih ku surga, enggo ibahanNa sada teladan. Enggo ertoto Ia gelah min murid-murid e banci tetap ersada. Bahken adi rusur pe silakoken, maka i bas kita tep-tep ngelakoken perjamun kudus ntah pe lakon persan si badia, enda pe nina Tuhan, "Bahanlah bagenda si Kubahan man bandu." Jadi peringet-ingeten kerna Aku. Dareh e me dareh, anggur e me darehKu, ras roti e me dagingKu. Tole pe adi sinen i bas Pustaka Si Badia, i bas paksa Tuhan Jesus nangkih ku surga saat-saat Ia mengalami penderitaan i bas kayu salib. Enggo Ia ipakuken, enggo Ia iligasi, ipekpeki, igombang-gombangi, tapi pe i bas kayu salib nari nina Tuhan Jesus, "Alemi min kalak enda, Tuhan, sebab la kal bo ietehna kai si ilakoken e." Bage me pe kata enda i bas Johanes 13 ayat 14, 15, adi sinen i bas ayat 1 nari Tuhan Jesus murihi nahe ajar-ajarNa. Mungkin kai si nilakoken Tuhan Jesus, piga-piga murid, khususna Simon Petrus, maka nina, "La kubere Kam burihi naheku, Tuhan, sebab lit je pengangkan Kam kap Guru, Kam kap Dibata, labo metunggung sekalak guru, sekalak Dibata, sekalak nabi si mburihi nahe murid-muridna." Tapi kai nina Tuhan Jesus, "Adi la Aku mburihi nahendu, labo kam murid-muridKu." Janah i bas ayat 12 nari katena nina, kenca dung iburihi Jesus kerina nahe ajar-ajarNa, ipakena ka mulihi jubahna ndai, jenari kundul ia ku inganna. Kenca bage nungkun Jesus nina, "Iangkandu kin kai tujun si Kubahan man bandu enda ndai? Ikatakenndu Aku Guru bage pe Tuhan, payo kap si ikatakenndu e, sabap tuhu me Aku Guru dingen Tuhan. Dage adi Aku Guru dingen Tuhan enggo murihi nahendu, patut pe maka kam mburihi nahendu." Senina ras turang, lit pernah sekali kejadian, maka i bas lit sekalak anak perana, ia pegawai hotel, ia sekalak cleaning service i bas sada hotel mewah Jakarta, janah i bas sangana ia ngepel ntah mbersihken lobi hotel, teridah man bana sekalak diberu si sangana bermasalah tumit sepatuna. Penggel tumit sepatuna i bas masa si e. Kuakap adi bagi kam diberu, pernanden, ntah pe singuda-nguda, i bas tempat-tempat umum, adina penggel tumit sepatundu, kuakap e merupakan sada hal si cukup mencemaskan, bage ya, apai ka nterem jelma ras kita akan menghadiri i bas sada acara. Kuakap banci ibayangkenndu uga kam gelisahna i bas paksa si e. Iperdiateken anak perana enda maka diberu enda ndai pe enggo ia agak gelisah. E maka reh nina anak perana enda, "Banci kusampati kam, ntah kutaruhken sepatundu e ku tukang sepatu. Labo ndauh kal jenda nari, mis ka kari kubereken man bandu." Nina diberu ndai berekenna sepatuna, e maka berkat me ia ku tukang sol sepatu, labo ndekah kal prosesna mulihken ka ia, sebab adi njait sepatu dan 10 menit pe selesai, bage ya, 5 menit ke 10 menit. E maka berekenna man pernanden ndai, janah ia pe nerusken pendahinna. Kenca bage erkiteken i bas wari e, wari Kamis Putih nina, bagi biasa ilakoken kebaktin i gereja, maka anak perana enda pe bergegas untuk pergi ke gereja, tapi i bas gereja enggo dem jemaat, seh maka sada nari ngenca ingan kundul, ia harus ku lebe, e maka itaruhken ia ku lebe, janah kundul ia persis i samping pernanden isampatina. Pernanden enda ia me sekalak duta besar bas negara tetangga nari ras merupaken tamu i bas gereja enda, e maka iperkenalken ia, maka ia membereken kata sambutan. Kai nina diberu enda ndai, maka nina, teladan si nibereken Tuhan Yesus i bas mburihi nahe-nahe, i bas membasuh kaki murid-muridnya, teridah arah sekalak anak perana si kundul i sampingku enda. Sebab ope denga aku berkat ku gereja enda, ndai bermasalah sepatungku, ras ia berusaha uga banci aku berkat ku ruangen enda alu la lit kendala-kendala. Senina ras turang, anak perana enda pe cukup bangga, kepeken i samping enda sekalak pembesar bage, janah ia pe banci kundul berdampingan. Senina ras turang, tentuna membasuh kaki murid-murid atau pe membasuh nahe teman-temanta, kepeken merupakan teladan si enggo ilakoken Tuhan Yesus man murid-muridna. Mungkin kita pe enggo pernah melakukan hal si serupa. Mungkin kita selaku serayan Tuhan enggo pernah silakoken mburihi nahe perpulungenta, janah perpulungenta pe mungkin enggo kami pernah melakukan memburihi nahe teman-temanna, ntah pe naheta selaku serayan Tuhan, janah mungkin tradisi enda pe megati ilakoken i tengah-tengah gereja. Tapi senina ras turang, tentu tradisi enda labo saja kepeken banci kita saling memburihi naheta, tapi uga kita je ncidahken kekelengen, uga kita banci saling melayani, saling nampati, saling bereken pergegeh nandangi teman-temanta, i ja teman-temanta i bas paksa kote kinitekenna, i bas paksa sakit ia, i bas medanggel kegeluhenna, i bas kesusahen ia. Tentu i je me sicidahken uga kin kita enggo mbuat bagin i bas nampati, ntah pe i bas kita enggo mengimani bahwa kita selaku murid-murid Tuhan Yesus si menteladani Tuhan Yesus sebagai nabi, sebagai guru, sebagai anak Dibata. Nggit ia melakukan hal yang paling rendah tengah-tengah doni enda. Ibuatna sembong, ibuatna kain elap, iburina nahe ajar-ajarna. E merupakan sada tanda bahwa labo kepeken lit pemisah, ntah pe jarak, ntah pe uga gelarna, lebih tinggi ras lebih rendah, kerina kepeken kita seri i lebe-lebe Tuhan. Labo lit si tualen, ia sekalak pejabat, ia sekalak suruh-suruhen si memungkin ninta ada perbedaan-perbedaan. Tapi kepeken i bas renungenta i bas erpagi-pagi enda, kita i lebe-lebe Tuhan la lit ubahna. Adi sioge si terusen ayat enda maka nina, labo belinen sekalak suruh-suruhen nandangi kalak si isuruhna, tapi kepeken kita kerina seri i lebe-lebe Tuhan. Si membedaken kita ras si debanna emkap uga kita melakukan perbuatan-perbuatan si enggo kin iajarken man banta. E nge si membedaken kita. Apakah kita mau menjadi murid si nggit mbasuh nahe teman-temanta, atau kita merasa, "Ih, labo pantas aku membasuh kaki teman-temanku"? Tentuna e si membedaken kita ras debanna. Tapi i bas pengogenta i bas erpagi-pagi enda, lit sada penggejapenta, maka kepeken kita la saja memang mengambil baskom, mengambil kain elap, tapi lebih asa si e mari sikelengi temanta. Mungkin i bas tengah-tengah perpulungenta, ndai pe isingetken sekalak anak perana i bas permatanta sangana koma i rumah sakit, enda pe tentu jadi perhatianta. Uga kita banci jadi penghibur man keluarga, jadi pergegeh, gelahna i bas keluarga si kote, i bas paksa genduari, kita banci membangkitken semangatna. Bage pe mungkin i bas momo tengah gerejanta, lit ka man sampaten erkiteken keadaan ekonomi si cukup berat i bas paksa genduari. I je pe kita iajak mbuat bagin, erbahan penampat. Ras mungkin piga-piga lit temanta i bas paksa genduari sakit, enggo ndekah sakit, janah mengalami perawatan si cukup panjang, janah e kerina kepeken dahinta ras-ras i bas kita mbereken semangat, mbereken motivasi, gelah kita tuhu-tuhu bagi kai ndai ikataken Tuhan Yesus ndai, "Adi ikatakenndu Aku Guru, adi ikatakenndu Aku Tuhan, Enda me teladan si nilakoken kita. Maka lakokenlah e, si burih-burihen nailah kam. E me tandana maka kam murid-muridKu. Senina ras turang, bage me kata enda i bas jam erpagi-pagi enda, ingetken man banta, maka kita si enggo ingakuken maka Tuhan Jesus me gurunta, Tuhan Jesus me jadi penyelamat man banta, tentuna kai si nilakoken Tuhan Jesus, e me jadi teladan. E makana i bas erpagi-pagi enda, kata enda me pe jadi gegeh man banta tetap gelah kita si burih-burihen nai, si dahi-dahin teman, si toto-toton kita, gelah alu bage radu ras kita ngejapken perkuah ate Tuhan ras radu ras kita ndatken keselamaten i bas Tuhan Jesus nari. Enda me kata persinget man banta, kata pergegeh man banta i bas kita mbenaken kegiatenta i bas wari enda. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si mereken gegeh man banta, Tuhan si nampati kita, gelah kita banci saling mburihi nai bagi kai nina Tuhan Jesus. Selamat pagi, Tuhan memberkati, ras kita ertoto, toto kita. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami. Teladan si nibereken Tuhan kami Jesus Kristus, i bas Ia nggit seri ras kami, aminna gia Ia i Surga nari, Anak Tuhan, Anak Dibata, janah nggit Ia jadi seri ras manusia, janah nggit Ia mburihi nai murid-murid. E tanda kiniteruken ukur si iajarken Tuhan Jesus man murid-murid. Enda me kata si banci ibegiken kami i bas erpagi-pagi enda. AjariNdu kami, Tuhan, gelah kami banci bagi si niarapken Tuhan Jesus, banci kami saling membasuh kaki kami, banci kami saling mereken kekelengen sapih-sapih kami, teridah arah kegeluhen kami, janah enda me pengarapen kami. SampatiNdu kami, Tuhan, i bas tengah-tengah doni si dem keguluten enda, megati kami la ngasup ndalanken kataNdu. Tapi adi Kam me jadi gegeh man kami, tek kami, maka i bas kami ngalaken kerina pergumulen kami pe ngasup kami ncidahken, maka kami kap anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami man baNdu. Amin. Ya, Tuhan Yesus enggo leben engkelengi kita. Tuhan Yesus enggo leben nampati kita. E maka i bas kegeluhenta, sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten kita. Bujur pertua. Jenari ope denga kita masuk ku doa syafaat, e maka rende kita lebe. Yuk, Ri. Kupersilahken diaken babandu pertotonta. Oke, bujur. Mari dage, radu ras kita ertoto i bas toto sapatta, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, Tuhan, erkite-kiteken i bas paksa enda tetap kami ikelengiNdu, tetap kami tumpak-tumpakNdu, tetap kami arak-arakNdu. I ja i bas pagi-pagi enda pe, Tuhan, ipemedakkenNdu kami, berekenNdu kami gegeh, berekenNdu kami kesehatan. Jenari pe, Tuhan, enggo ka ibegiken kami kerna kataNdu. Si enda kerina, Tuhan, tuhu-tuhu lias keleng ateNdu saja maka banci seh bas paksa enda mejuah-juah kami kerina, Tuhan. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu. Jenari pe, Tuhan, ate kami erlebuh lalap man baNdu, erkite-kiteken i bas kami ndalani kegeluhen kami, Tuhan, i bas tengah-tengah doni enda, melala dahin-dahin si harus ilakoken kami. E maka, Tuhan, mindo kami man baNdu alu meteruk ukur, gelah Kam tetap mereken roh hikmat man kami, mereken gegeh kesehaten man kami, gelah dalan si dalani kami banci terlalui kami, Tuhan. Tetap kami cinder paguh i bas dalan si enggo ikatakenNdu man kami, tetap ras Kam, tetap megiken kerna sura-sura Tuhan. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, Tuhan. Kerna piga-piga kekelengen kami si kesehatenna memang terganggu. Kula dagingna, Tuhan, lemah. I ja gundari i bas paksa si gundari pe, Tuhan, kote ia i bas rumah sakit, emkap kekelengenNdu, kekelengen kami, anak kami, turang kami, kempu kami, Ronald Sembiring. Tuhan, mindo kami man baNdu, Kam si masu-masu turang dingen senina kami enda. Pasu-pasuNdu i bas kesehatenna, Tuhan, tuhu-tuhu kote ia bas paksa si gundari. Pasu-pasuNdu, Tuhan, kerina fasilitas tambar pe si pakena, gelah banci ia madan, Tuhan, jenari pe tuhu-tuhu malem ate keluarga si ngadep-ngadep ia, bage pe kami kerina. Kam kap Dibata si ngeteh kerina perdalanen manusia. Tuhan, Kam dage ikut campur tangan i bas kesehaten turang dingen senina kami enda. PeratenNdulah jadi i bas ia, Tuhan. Jenari pe Bapa, ertoto kami kerna kesehaten pertua kami Bapa Paskal. I bas paksa enda pe, Tuhan, kesehatenna terganggu, lit bas ia pilek batuk-batuk, enda pe mungkin mengganggu aktivitasna, Tuhan. Kam, Tuhan, si masu-masu kerna pertua kami enda. Obat si ikonsumsina, Tuhan, pasu-pasuNdu gelah penakit si lit pe i bas daging kulana banci terangkat, jenari pe ia pe banci ngelakoken aktivitas bagi si enggo ampekenNdu man bana, Tuhan. Jenari pe, Tuhan, ia pe banci tetap ermeriah ukur. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna anak kami, kekelengen kami, Rinda beru Ginting si atena berkat ku Jerman i bas pagi-pagi enda, Tuhan. Enda pe iserahken kami ku bas tanNdu. Kam, Tuhan, si masu-masu perdalanen anak kami enda. Kerina fasilitas si pakekenna, Tuhan, Kam masu-masusa gelah seh ia ku bas tujunna. Jenari pe banci ilakokenna kai kin si isurakenna emkap melanjutken pendidikenna, Tuhan. Pasu-pasundu ia, Tuhan, berekenndu kesehaten man bana, gegeh pe berekenndu, tambah-tambahindu kinitekenna, gelah banci pe si enda kerina erdalan alu mehuli la lit alang abatna. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami Bapa Kori, si idat kami informasi makana bas wari si sendah ilanjutken me persidangen kerna lahan usaha si pernah ipakena. Tuhan, Kam masu-masu kerina si terlibat i bas persidangen enda. Kam mereken kebijaken si pas akapndu i bas persidangen enda, Tuhan. IlancarkenNdu kerina Bapa kerna dahin-dahin persidangen enda. BerekenNdu roh hikmat man kerina si ikut, bage pe saksi, gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Jenari pe kerna pertua kami enda pe idatna kai kin si tepat, ia pe banci malem atena, janah pe meriah ukurna, Tuhan. Tuhan, iserahken kami kerna persidangen enda pe ku bas tanNdu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna panitia-panitia si lit i bas runggun GBKP Tambun. Emkap panitia Janji Iman, panitia IMB, panitia pembangunan, panitia Natal, panitia penusunan sejarah GBKP Tambun, bage pe panitia kerja rani. Kerina anak-anakNdu si terlibat i bas kepanitiaan enda, Tuhan, pasu-pasuNdu ia kerina. BerekenNdu gegeh, Tuhan, berekenNdu pe kesehaten sempurna, gelah banci pe kerna kepanitiaan enda erdalan kerina alu mehuli. Dahin-dahin enda pe, Tuhan, banci erdalan kerina, jenari pe, Tuhan, ermulia Kam arah dahin-dahin enda. Mekuah ateNdu, Tuhan, Kam kap Dibata si erkuasa, jenari pe banci mereken serpang pulah man kami kerina. E maka iserahken kami kerna kepanitiaan enda ku bas tanNdu, Tuhan, gelah alu bage banci pe pagi kerina hasilna erdalan alu mehuli. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ertoto pe kami, Tuhan, man baNdu kerna pemerintahen kami, baik si terendah seh ku bas si tertinggi, emkap presiden kami. Kam, Tuhan, si mereken kesehaten man bana kerina, gelah banci pe idalankenna tugasna kerina bagi si ngena ateNdu. Jenari pe kerina pemerintahen kami i bas tingkat terendah ku bas tingkat tertinggi, mediate ia kerina ku bas rakyatna, Tuhan. BerekenNdu kesehaten, pasu-pasuNdu ia kerina, Tuhan, gelah ia pe tetap ndahiken dahinna bagi si ngena ateNdu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna serayanNdu si lit i bas gereja GBKP Tambun, pertua, diaken, bage pe pendeta. Kam, Tuhan, si masu-masu kami kerina. BerekenNdu kami kerina kesehaten, Tuhan. Pasu-pasuNdu, pasu-pasuNdu jabu-jabu kami, Tuhan, jenari pe palarkenNdu rejeki man kami kerina. Gelah tuhu-tuhu arah si enda kerina, Tuhan, kami pe malem ate kami nggeluhken geluh kami. Bage pe kerina perpulungenNdu, Tuhan, tetaplah Kam si masu-masusa. Kerina perpulungenNdu berekenNdu kesehaten, berekenNdu gegeh, tambah-tambahiNdu kinitekenna, Tuhan, gelah alu bage banci kami radu ras kerina guna nggeluhken geluh kami bagi si ngena ateNdu, bage pe ndalanken kerina kai si pedahkenNdu man kami, Tuhan. Gelah alu bage Kam lalap terpuji i bas gedang-gedang geluh kami, Tuhan. Tuhan, endam pertoton kami man baNdu. Endam pengarapen kami man baNdu, Tuhan. AmpunkenNdu kami bas kerina kekurangen, salah lepak si nibahan kami, gelah metunggung kami gelari anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto, ninta dage ertoto bagi si enggo ajari Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Bujur man banta kerina. Bujur diaken, bujur man banta kerina. Selamat beraktivitas. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat kita kerina ndalani wari enda. Amin. Bujur.